Ukoliko želite da napravite jednostavno, a veoma fino pecivo, pritom iskoristite sve što vam je ostalo u frižideru ili pravite neki nadev po vašoj želji, preporučujem da napravite ovo pecivo. Jednostavno, brzo, a deca će biti oduševljena. Krećemo sa aktivacijom kvasca. U jednu manju posudu stavimo 20 g svežeg kvasca ili 5 g suvog, jednu kašičicu šećera, jednu kašičicu brašna i sve to zalijemo s 100 ml toplog mleka. Dobro promešamo i ostavljamo da se aktivira 5 do 10 minuta dok mi pripremimo ostale sastojke. Dok smo sačekali, pripremili smo brašno, ulje, vodu, so i sad u posudu za mešanje stavljamo 500 g mekog brašna. Dodajemo jednu kašičicu soli i sad ovako sve malo promešamo. Ovdje sipamo kvasac. – 200 ml mlake vode i malo ulja, kašiku do 2. I sad sve lagano mešamo. Ovo testo možete da napravite i nekoliko sati ranije. Stavite u kesu koju ste pouljili, da se testo ne zalepi, i stavite u frižider. Možete to da uradite ujutru, popodne, čak i uveče za ujutru ukoliko vam je potrebno. Skinem ovaj višak sa varjače i nastavim da mesim rukom. Ja neću stavljati u kesu i neću ostavljati jer meni je potrebno sad za sada. Sad kad se skoro sve poveže, vidite ovako, prelijete opet sa malo ulja, opet kašika 2, okrenete i nastavite da mesite. Opet ona tehnika gde podignete rukom pa pritisnete dlanom. Mesimo sve dok testo ne počne ovako da se lepi za dno ili za ruke. Tada je mešanje gotovo. Okrenemo testo, malo ga premažemo uljem zato što će da stoji pa da se ne osuši. Ostavljamo ga da stoji 30 do 60 minuta ili u frižideru nekoliko sati do korišćenja. Dok čekamo da testo naraste, pravimo nadev. Nadev pravite od apsolutno čega god da želite ili imate u frižideru. Kod mene je to ovaj put, sitan sir, kisela pavlaka, šunka, bit će tu malo i tvrdog sira, kečapa, sve ono što mi deca vole. Tačnije što mi je ostalo sve u frižideru. Može to biti neki kulen, suvi vrat, dimljena pečenica, šta god da imate. Možete da pravite i nadev za picu. Također može biti i bilo koja vrsta sira ili samo sitan sir i tvrdi sir. Možete stavite i mleveno meso, ali njega prodistajte zato što se ovo kiselo testo peče nešto kraće od pite pa da nam sve bude pečeno. Ovdje imam 200 g šunkarice. Tu sam kupila neko pakovanje pa je preostalo i sad ću ga iskoristiti. Dodajem 300 g sitnog sira, toliko ja imam. Malo ću posoliti pošto ovaj sir uopšte nije slan. Dodat ću zatim kašiku 2 grčkog jogurta. Obično dodam kiselu pavlaku, ali sad dodajem šta imam. I malo kečapa. I mešam sad sve zajedno. U ovu kombinaciju je super dodati kisele krastavčiće i kulen. Izvadimo testo na radnu površinu. Stavili smo malo brašna, čisto da nam se ne zalepi. Testo ovako spojimo, podelimo na 2 dela. Svaki deo oblikujemo u loptu. Nemojte dugo ovo da radite, da vam testo ne bi postalo jako tvrdo. Ostavit ćemo ga sad kad napravimo ove loptice, samo 5 minuta da odstoji. Posle 5 minuta ovo jedno testo sklonimo, a ovo drugo ćemo razvlačiti. Razvlačimo ga na veličinu pleha od rerne, ali u krug,
uža strana. Pokazat ću vam kako to treba da izgleda na papiru. Uzmete ovako testo, pa stavite pleh. Na plehu je papir. Ispod sam stavila malo ulja samo zato što mi se papir pomera. Ovo testo možete ovako još dodatno da raširite u plehu i slobodno to uradite. Pošto testo razvučemo, stavljamo ceo nadev. Zatim nadev ovako rasporedimo svuda po cijeloj površini testa. Ostavit ćemo malo prostora ovdje oko ivica kako bi mogli da testo zatvorimo. Sad kad ovo uradimo, sklonimo pleh pa uzmemo drugo testo. Drugo testo razvlačimo isto kao prvo. Pomerimo testo sa strane, a onda ovdje ovako napravimo male proreze, otprilike gdje ćemo ovo testo seći. Sad ovo sve radimo odokativno. Možda pogodimo, možda i ne pogodimo. Šalim se, tu vodit ćemo. Evo ovako, obeležite. Delite na 6 ili 8 delova. Možete ovo sve da radite rukom, ali što ste prljali ruke. Ja ovo radim da kad presečem testo, tu mi se malo spoji, pa čisto da mi ne bi curelo kasnije dok se bude peklo. Uzmemo ovaj drugi deo testa i prebacimo od gore. I sad se ovdje vidi gdje je. Kada isečemo, uzmemo malo ulja pa svaki ovaj trougao premažemo. Stisnemo ove ivice. Ivice možete da stisnete i pre primazivanja, po želji. I sad kad ovo uradimo, ostavljamo da odstoji 30 minuta kako bi nam naraslo. Ostavila sam testo nekih 20 minuta da naraste, sasvim je dovoljno. Ako vidite da se negdje odlepilo, ovako slobodno malo pritisnite još prstom i uključila sam rernu da se zagreje na 200 stepeni. U međuvremenu sam narendala ovdje nekih 100 grama, možda 120 tvrdog sira. I sad ću to da stavim ovako od gore na svako parče pomalo. Postavim od gore sa malo susama i kad to uradim, nosim da se peče. Pecivo nam se ispeklo. Vreme pečenja je između 20 i 25 minuta. Zavisi koliko pečeno volite. Ove ivice sada možete ovako premazati sa malo ulja i ostaviti sve da se prohladi pa poslužiti. I na kraju da vam pokažem koliko je fino ispalo. Mekano kao pena. Prijatno.